Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi báin, aijja onoráre Yamanor babote ar hás gorí Gazar babote ar Baitul Mukaddasor babote ekkán dhoóñr riport asé. Ahér foijjonto hámaka saiyó, furafuri detail ore cangóijjum bekkúnore. Toi báin, foila cúruttu ziyán Yamanor babote hoóir onorá riport ziyán dekór báin, yíanor mazé hoódde Amerikar torfóttu bóle báin arekkán aircraft carrier ore endilla di feçáiye Middle East or mazé. Kiyólla hoilé ziín Yamanor Houthi group asé, íbar loiyóre ki goríbolla bóli, fight goríbolla bóli. Mani aircraft carrier hoilé onorá ziyán riportor mazé dekór, aircraft carrier ekkán uore, ekkánor uore, aircraft carrier ziín asé báin ekkán airport zettór ettór ettór dhoóñr dhoóñr. Toi ín ekkánor uore báin 20-70 gán dóri fighter jet ókkol añçe. Toi ín óile foila ekkán agolóti ainná asé ziyán loiyóre Houthi group or uore Yamanor mazé hámla ókkol gorédde asé. Amerikaye e ekkán yían loiyóre hámla hom ódde yíanolla bóli barái no, endilla Yamanor Houthi group loi no faredde yíanolla bóli ehón arekkán aircraft carrier fathái diyé hoiyóre riportor mazé lok fagiyé báin. Endilla óile Yamanor uore ehón oin dóra mone hoór Amerikar torfóttun endilla Gazar dhoil goríbolla bóli kucíc gorér, endilla Gazar mazé furafuri dóngco gorí félaiye, Yamanor mazé endilla dóngco goríbolla bóli Amerikaye, íba Donald Trump asé, íbar torfóttu furafuri toiyari gorédde dahá zar. Toi báin, aññí onoráre yá ziyán hoiyúm yían óilde Gazar babote báin. Gazar mazé báin ekkán dhoóñr hospital accíl, ziyán kensaror hospital accíl. Toi onorá riportor mazé só hottór hámla goijjé báin, ekkán kensaror ofis yíanor mazé Israelor torfóttun endilla bom ókkol bañdí diyé sairó dhákottun. Endilla bom ókkol bañdí diyóre Gazar mazé ekkán ziyán kensaror hospital asé yíanoré ki gorí félaiye, báñgi félaiye. Toi báin, fura duniyar mazé musolman dec ókkol asé, iín honó ekkán dece yíanor babote condemn no goré, kintu Turkir torfóttu condemn goijjé. Kiyólla hoilé kensaror hospital ziyán asé yíanor mazé bekkún zedún thiañ foicá support giya goittó, support goittó óile beci cák Turkir torfóttu goittó de yíanolla bóli. Toi báin, Gazar bútore zedún hospital ókkol asé, iín bóle báin percentage mutabek cótkara maille, mani zedún 100 asé, endilla dóro na 100 hospital asé, ér bútore bóle 80 hospital mani ki óigiyoi, ehón honó ham hajor no góle din loi giyoi. Israelor torfóttu na hána fin, mani bijili góilto de, bijili no fadde óile mani oxygen, zedún zoruri jinis asé riya hospitalor mazé, ín no tákle hospital keéngori solibo? Etolla cótkara maille bóle mani 80 percent cótor mazé endilla hospital ókkol ehón ham gorí no farer, bondó ói giyoi. Ín óile 100-or fise 100 lotiyóre, 100-or fise 80 lotiyóre hospital ki ói giyoi, endilla honó ham bekar boni giyoi. Ebbe bekar boni giyoi, kiyólla hoilé honó ham goríbolla bóli honó ciz ókkol nai de yíanolla bóli. Toi báin, Israelor torfóttu só onorá hána, faní, dabai, ziínore goillé international kanun mutabek war crime, endilla crime ókkol gorér Israel. Hár ekkán ciz, ambulance ókkolor uore hámla gorér, UN or manúic ókkolor uore hámla gorér, endilla hána fina goilto de bekkún óilo ziín war crime. Kintu Israelor torfóttu latát gorí zaró, kintu Israelore fura duniyar mazé honikka dóribolla kucíc goríleyó Amerikalla bóli dóri bilkúl no farer. Kiyólla hoilé Amerikaye fottí ekkánottún Israelore basai loi félar. Hás gorí UN ottún, ICC ttún, ICJ ttún honó ekkán kanun fas óito no der Amerikaye. Toi báin, riport mutabek, total riport mutabek Israelor torfóttu bóle báin, onorá riportor mazé 4 dinor bútore, 4 dinor bútore bóle báin sirif 605 zon manúic, sirif ho dinor bútore, 4 dinor bútore báin 605 zon manúic Israelor torfóttu mari félaiye. Ziín báin yar age lóti ódde ocántir mazé accíl, endilla uwacá 30 manúic ruza loi, mani báin endilla manúic, endilla 30 manúic Israelor torfóttu 4 dinor bútore hodún 605 zon lóti manúic mari félaiye, 1000-or uore lóti manúic gáil goijjé báin, 1000-or uore lóti manúic gáil goijjé, dóra mari félaiye de 605 zon 4 dinor bútore. Yíanor riport asé báin, aññí riport ekkán ziyán saiyí yíanor mazé ódde mora edún, kintu ki ziyán riport yíanor mazé ki asé, gáil óiye de manúic asé, 1000-or uore manúic gáil óiye, engori riportor mazé hoiyé báin. Toi Israelor torfóttu endilla Romzanor hálotor mazé manúic ókkol háibolla kessú no far, toóu manúic ókkole ruza dóri féla báin, Gazar manúic beci dhoóñr, beci Allaré dhora de ér bútore. Toi báin, manúic beci Allah wala manúic, tará uwacá fare, 30 fare, tará ruzaré rakí féla. Toi báin, endilla manúic ókkolore hámla gorónor zoriya 4 dinor bútore 605 zon manúic, 1000-or uore gáil óiye, 605 zon manúic mara giyé Gazar mazé. Kintu Israelor torfóttu asé bon goríbar ottu honó nam nicán no, aró mumkin baráibolla bóli ground operation ókkol sola cúru goijjé de yían onorá háilla riportor mazé hoiyé. Uottú hámla gorí ottu 605 zon manúic marat asé, aró sármottu mareró, maribóu. Kintu ground operation cúru goijjé mani aró dóngco ókkol goríbou, aró luksan ókkol goríbou, aró hámla ókkol goríbou de yían buzá zar Israelor hálot mutabek. Toi bái, ekkán sobse beca beci dhoóñr kúlasa óiye Israelor IDF edde ar Netanyahu Prime Minister zibá asé, íba edde IDF or chief loi. Onorá ziyán riportor mazé dekór, riportor mazé eçé hoto zibá asé, militaryr fucák gáa di bólde IDF or chief, General Badoçá ttú zibá asé buli Netanyahu. Onorá dóla leká ziyán asé, cúrur mazé yíanor mazé hoódde, añára Gazar mazé 1500 zagar mazé hámla goijjí en hoiyóre Netanyahuré hoiyé, Netanyahur torfóttu hoódde, óre bái, 1500 ot kiyólla goijjós, 5000 zagar mazé kiyá hámla no gorós. Netanyahur torfóttu juab diyé dé, reply diyé dé, tuáñra 1500 zagat kiyólla hámla goijjós, 5000 zagar mazé kiyá hámla no gorós en hoiyóre reply goijjé. Yar bade IDF zibá asé, íbar torfóttu hoódde, Gazar mazé 5000 zaga nái hámla goríbolla buli, Gazar mazé tolla añára sirif 1500 zaga faiyí dé hámla goríbolla. Gaza hoódde yían cóñço zaga. Tolla añára hoódde ki faiyí dé, 1500 zaga lok faiyí dé, en hoiyóre Netanyahur torfóttu hoiyé dé, hoódde, aññí intin kessú no siní, Gazar mazé hámla goró, hótti ekkán jinis górot fare, ziyánot fare, yían dóngco gorí félo, Gaza hoódde yían bilkul dóngco gorí félo, 5000 hámla goró. Uite hoódde IDF or chief hoódde zaga asé dé beci 1500, 1500, mane target gorí 1500 zaga mazé hámla gorí faijjí de añára, asé dé zaga edin Gazar mazé. Uite hoódde 5000 hámla goró, asé dé zaga inor uore. 5000 hámla goró, gór duar báñgi félo, fótti ekkán jinis dóngco gorí félo, Gazare dóngco gorí félo, en hoiyóre. Endilla ekkán dhoóñr kúlasa óiye, mane ítarar torfóttu ezzone ezzonor juab goijjé de yían. IDF or chief zibá military asé, tar torfóttu hoódde 1500 zagat hámla goijjé, hoódde 5000 zagat ki goró, hámla goró. Uite hoódde zaga nái, zaga no tákile goró, éçe goró, hámla goijjé éçe goró, gór duar báñgi félo, ar ki gorí félo, fótti ekkán jinis dóngco gorí félo Gazar mazé. En hoiyóre hoiyé. Tóibe ekkán sobse dhoóñr report óilde bái, Israelor zibá defence minister asé, defence minister hoilé hár ekkán zedún military group asé, IDF, IDF endilla air force asé, endilla navy force asé, zedún dhoilla force asé, ín bekkúnor uggúa zimmadar asé, íba óilde defence minister. Onorá zibá dekóra íba defence minister, Israelor defence minister zibá asé, ítar torfóttu buli hoódde ítara plan goijjé de Gazare fúrafúri ki gorí féla buli, permanently kobza gorí félaibólla buli tarar torfóttu plan gorí félaiye. Mani, e IDF or chief ítar torfóttu hoódde añára fúrafúri plan gorí félai, mani añára fúrafúri toiyari gorí félai, Gazare kibábe fúrafúri ki gorá za, kobza gorá za, Gazare kobza gorá za. Yohudi ókkolor báfa hondilla sobáin, ar ezzonor decór uore ai, e decór manúic ókkolore, Folostinor manúic ókkolore mari dóri, bekkúnore zulum gorí gorí, e decóre ze ze zaga diye, tattú hári loi kobza gorí félaibar hotá ókkol soler de bái. Buijjó né? Ín óilde e Yohudi ókkolor asoliyot. Tóibe arekkán hóbor óilde Hamas torfóttu Israelor ikká kessú mizail ókkol loire hámla goijjé aijja uggúa noiya gorí gorí. Hamas torfóttu goijjé de bái, te onorá video bái sóna. Tóibe Yomonor torfóttun direct Israelor uore hámla goijjé 24 gónta bútore duibar, report asé, onorá añí report no didde. Tóibe onorá video di, tói zibá hámla goijjé, tói Israelor mazé uggúa mizail gólile bái Israelor bútore sairó Israel gura abas ói zagói. Etolla abas ói zaile mottor Yohudi ókkole tháre de hodún mizail gólile goi hone hobo Israelor bútore. Etolla tará gúm zai no fare. Tóibe onorá só, zibá hóti gorí hóttu direct hámla goijjé, onorá to mizail no dekíba, kintu abas fúniba, Israel agagura abas ói giyé de endilla video onorá uggúa nizor hane fúni só. Tóibe añí onoráre ziyán report dim, ziyán onoráre hoilam Al-Aqsar mosjid, Al-Aqsa mosjidor babote ekkán dhoóñr report hoiyé de yían óilde yían bái. Israelor torfóttu ziín Al-Aqsa mosjidor mazé manúic nomás foitto zaito dedde asé. Manúic ín bái noóile maiya morotfuain óile 55 bosóror uore boc ówa foribó. Morotfuain óile 55 bosóror uore ówa foribó. Ar maiyafuain óile 50 bosóror uore ówa foribó. Ar fuain zadde óile 12 bosóror lamat ówa foribó. Mani Israeli, hon Israeli, ze Israeli Folostinor zagare kobza goijjé, e Israeli hoódde Baitul Mukoddosor mazé za foredde óile, mani nomás foribólla entri gola foredde óile, murubbi ókkol goli faribó, maiyafuain murubbi ar gura fuain 12 bosóror lamat. 55 bosóror uore morotfuain ówa foribó, maiyafuain 50or uore, gura fuain óile 12 bosóror lamat ói faribó, 12 bosóror uore ói no faribó. Hon Yuhudi ókkole hoódde, hon Israeli hoódde, ze Israeli endilla aijja 100 bosór uddá no fura aiyóre aijja Folostinor uore kobza goijjé, ítara aijja Folostinor manúic ókkolor hókumot gorédde hondilla báiyain onora só. Baitul Mukoddosor babote hondilla gorí hókum ókkol gorér só báiyain onora. Te kintu ekkán jinis beci sinta lage de báiyain, sairó to musolman dec táki bade, Arob dec ókkol táki bade, aijja Baitul Mukoddosor mazé endilla halot gorédde. Mane báiyain hon Israeli un aijja Baitul Mukoddosor mazé hodún manúic zaito no der báiyain, beci issa manúic zaito no der. Endilla 12 bosór uore de 55 lama zedún manúic asé, edún manúic aijja Baitul Mukoddosor mazé Israeli entry goittó no der, maiyafuain ók, morotfuain ók. Te báiyain, endilla sobse dóñr sintar hóbor, sairó to musolman dece sai táikke ar kessú no hoór. Onora Arob dec ókkolottu ar fora giyé fáñla Baitul Mukaddas ziyán asé yían musolmanolla bóle tin lombóror pak zaga de yían, ei fora giyé fáñla Arob dec ókkolottu báiyain. Beci sinta lage. Te báiyain, aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te báiyain, video gán share goríyore, channel gán subscribe gorí ze zettóna fare tará support goríyore hámaka fúañti táki zaiba, sáñt diba. Sár motto aró cúndor gorí goríbolla bóli kucíc gorim, honó ekkán bec kom óile báiyain comment goríyore hámaka hoi zaiba.